I le maualunga ma le maupoepoe o le taeau. Le mamalu mai o le ekalesia I mese o le paia o Samoa ua poto. Mai tau atu le aofia foe o lo iai lau whainga luenga I whaifi au ma wao. Ia tainane foe le fionga le teitai fono ma le ti akono teitai o le nu. Paia o le ekalesia o le Etena fomi o mona ma ave fia. Ia o te whatalo whatu I lo uto mamalu I le neitai au. God is good, people. And all the time. E le leile tua. I te miuma. E le leile o atu ia feo fo I le lofo le tua. Share God's love and tell them that God is good. And all the time. And the leile tua. I te miuma. God is awesome. Let's tell all. Tatu tapu ai atu I le tua. Let us worship God. E whamasino foi o ia inu e tele. A o ai atu foi inu malolosi e mamau. Ona latu tu I ai lea. Ia latu pelu e whaimau o mea. Ai tai tasi manofo I lalo o lona vine, ma lalo o lona mati. E lei fo I se na te whaamatau mai. A wāua whaapeo na tū lei mai le leo le rii. Everyone will sit under their own vine and under their own fig tree, and no one will make them afraid. For the Lord has spoken. All the nations may walk in the name of their gods, but we will walk in the name of the Lord our God forever and ever. Let us pray. As we go forth in our journey, we believe that we are being processed and accounted for in all our efforts. We glorify you for this time of worship and humbly request that we may be consumed from the lead of thy Spirit. May your praises be uplifted in the name of Jesus glorified, so we may be sanctified with the blessings from up above. Ao mātou wholau pe le ala wa mai at the pena I lau fio mo I mātou le whanau. Tali tonu e whatupu wha moe moe tu ngā mawhitao le ala.
A wā o loo tau a au ina lo mātou mālosi e o a au lofa. Saunia whalea nganga I mātou. Ma ia manino le whalongo I le pule whasoa lo wanganga pa iha. Ia whai mauvi inga le nei tāpua inga. E ala ia Yesu lo mātou titano. Amene ma amene. Tātou e vi atu I le tua I le pese iwa sifun malelua. Iwa sifun malelua o le vi inga I le tua.
Ele manatu o lewa tātou tu ngafa i le tua ni tai au. Lele foi ua fa lele lupe o tala lei. Ma le lau o live o whaarutanga ni tai au. Lele foi ua tu mailangi ali a tama whai ngā. Wa lea ua tātou wheloa i maunga o wau. A lea o maunga o niu lau mea. Te whaatalofa atu tātou sauninga ni tai au. Whaatalofa atu voi lau sunga tai tai. Tai au manuia, tai au toa. Pa ia le kalesia o le asiria ia o maua lunga. Pa ia e kausi wakele te te whono. Pui pui e whtalenga e te te tiakono. A wale tama whaasau le langi lea. O lo wha me melo iai o e tena fau. O le tala i le asesinga i a fionga i tiakono ni tai au. O lo maua lunga, o lo tumasina. Le lofa maleanga leo le atua. A mata mai lava i le tamato ina. Patua ni ngā luenga, me se nofo ialo. E o lava ele au whaingaranga te tofi a le tua. Lo whaano no manu te tonu stado e kālesia. Sa asia foi tina, mata mama tua, me se lau sinsina. E le tina i a flora, o lo tu mau pealeanga leo le tua. Sa asia taitai fono mulun fatua, me se lau lau a fono. Lo tu mau leanga leo le tua. Sa asia foi talenga te te tiakono mulu fatua, me se a fionga i tiakono. Me se ora tu tau ainga, o lo manuia i le lofa malanga leo tau tu tamaa lang. O nisi nei sa a fea le ase singa i a fionga i tiakono. Tina mtua i a lise tau oa. Tina le whaasino i a peni msau male ato fui maunu. A sia foi le tina malolo i a malua papa. O lo iai pēr manuia o leanga leo le tua. A sia foi le afine i a hele. Ia o lo manuia le afine. A sia foi le tofa i a whipuleai. Lo iai foi leanga leo le tua. A sia foi tina i a tise whangu. Ia o lo manuia na o lo na alo o lo maua le ngase ngase. Le atali i a wili. Tātou mantua le atali i o tātou tārsanga. Ia nei foi aso le aso whaale ngā fulu tala lei le awhia ngai mtātou longo tino, longo le mawhawhau, longo le pau, longo toto le o tala le whain malo fie ia alu malimana o le atua le whea le nei aso pa se fatu le lei a luia tātou sauninga le nei kaiao swafo i suke riso. Amen. Mamoli atule whamalo tele lau a fionga le. Te akono. Awa fo ile ngā luenga wa whafonga i fo ile kālesia. Ia whaua waile a nganga vi i le tua. E ale ia tātou tartalonga. Mā lo whai o le whaiva. O le tatalo le leo le tātou nu lotu mo utou mamanu. Ia maua pele mā lo si e whaatino. Ia ma whaatau nu uinai le tō whinga ma leo lo wawala uina. Ai, se tātou wafi atu i le tua. Sa ili le wha moe moe. Ai me se le wha ailo le ngona. A wā o tātou wha maliina i lana pule wha soifua. Tātou tutalo. O le ola. O le ola se me whaifua le tua au noa malau a fio. A le onga tusa malau whina ngālo alofa le tua. E le ise wha moe moe ola i le tangata. I le mātu wāwa aima le lātou sila sila i le nei tai au. Le olo māwalunga le alofa. Ai mesi o whaiva alo filima. E ala i lo alofa tuli tuli loa. O talinga fia longo le tai au. A wāfo i le ngā luenga maea ea na whafonga ina le ainga ti akono. Mai ona tumutumu maunga. Se ia o lava i alo ma whana witi. Sau noa le tua. Ia o lo malu pui puia. O lo o anga le lei. O lo whape nana e tausia i mātou i lo tu noa. O le ese sitala a whai. Na ona mātou pepese ma vivi i hae i lau a fio le tua. A wale mea lofa le ola.
o e lima taʻitaʻina ai lau nuu lotu ai mese o Samoa ua ma au mea mamae i lenei taeao. O le vai aso o mavae le aliʻia na lagona le lē faigofie. Auā lo tuʻutaʻia pē i matou ma le fesuiaʻiga o le lalolagi. Ai meise ai i lenei mālō ua matou faimālō ai. E a i latou e fai a latou feeseaseaʻiga ua lē maua ai se tasi ma se tonu. Ai polonga ai le miliona ma fia. O le mātou agaga vivii tamā i te leo tuu lafoaʻia ma te leo tau mamao i le mātou faamoemoe. E a i mātou lo alanga ai o loo e tali sapaia pea le tu o le mātou vaivai. Whaafutai alofa, whaafutai fisosoani. O leo lo tau masuasua pea le ipu o le whaasoa. I to tonu le nei e kālesia, i ai meisi o ainga mo mātou whale. Mā lo le tua i o whaiva. I le nāwa i aso sa ta ape le nulotu, a wane atina enga male, tau singa o mātou whale. Whaafai o alo ma whanau o tofi mai la ua fio, i ai meisi ai fo i le tua se taulanga, e lafo i la unga alwenga. Sa e tuliloa i mātua a onu fafo, ftai ma fe au ma ngā alwenga le whaingofie, o le ana tu e whaafo i lava i lau fi le mu, ma wai pēr la mātua maftanga. O a mātua whanau, e pele i loto ma nganga, sa ili pele ma faufau ta pena la latu fa moe moe a wata e au ma le lumanai. Vi ia la ua fio le neita e au, i lo tau a au ina o le soifu o ma le latu malosi. Longona le angango le fa malo le tua, a wae, na una matu si imai i la ua fio. Ai peo na maua i le mori mau le neita e au, o lo saunga le mu pe le ola. O loo fina upea le tua o lau e kale sia ta mamatina mātutua, ma lātou maftang, ma lātou ngase tu mau. Ai te leo tau mamau pe tu lafo ia i mātou. E o fualo fatua i le e kale sia i le angango le whaafutai. Ma mātou vi ia i lau fio i lau sitiri ese. A wale tua o lau fio e utu ai lo mātou malosi. O loo ti mai pea i mātou i au awhionga. O loo tapu e ina pea o mātou tangata ma le mawhau i le ngā ruenga o le nganga. E le uma e le mātou fia vi i aila o fio le tua. A wao mea lofa fua i fua. Lo whao penga ina i pea le vai o le tangata. Ina ia mawhai o na lavatia le whaingo fio le ola lo fsanga i pea maia. Aina e pa i lawa i le sātauro. Ina ia wha atoa i lo wolofa, ma wha ailo mai ai le wha maoni o lo wanga le lei. Ne e whaitaulanga i lo walo pele to tasi, ina ia mau ai e lau wha naumele la rolangi le ola, ma ia mau atiri ai lava. Tama, ia i lawa fio pele vi inga, ma tu mau pele wha neitanga, nei se i o i le wha vavau lava. Na mātou i fonga le li ie, ia le nawa e si la fia. E ui lava na mātou tau tuaina la wafio ma mātou tau mwhai atu a wale ngā ruenga. Ia i fo i teimi le tua, sasi ai la mātou au aunanga. Tele na wā teimi wa mātou whatua tua na i ailo finangalo. Wā whaatalinga tutuli le tua i le ngā ruenga o le nganga. O tau aso ai fo i la mātou wa ai le tua i au wafionga tau lau. Wa aunga tatalo mātou su e ma le saili. O mamau e se ai mātou i le ala o lau a fio. A to auto mai le vatu una nofo i mātou ma o mātou uso a tangata. Wa le ema whaita wina le tua le tele ma le ano anoa i o mātou sala. Le loto ua wha mawalunga ai meise le wha sausili o longona ma manatu. Wa le mwhaina maua i se vaf sotai ai meise o le nofo whealo fani. To oto mai fo i le tua i oloa ma whamanuianga ma tofinga. Ne e fo ia mo le tangata ma mātua. Ia o le whamauni i mātou le whawhaile leina o a mātou whanau. O nei me umba le tua wa ioe ma. Ma mātou tau tino atu i lau mamalu i le leita e hau. Ai alo whangia le tua i tō mai le a au whamangalo o lau a fio.
ina ia ui mangalo ai o mātou sema o mātou leo. O le nei mafutanga le tua ma le potoputonga o se tāpua inga I fia whaimanuia. E ngau I o mātou whale, ai le mātou titalo I utu pupuina le mātou vai. Ia tu mau pēr le whaavae, o lau a fio I a vea pēr ma mātou whaavae tu mau. I te tonu o whale, I a ai ma whilangalo, ai meise o le ola ina ia mātou tau sisi ma tau ave pēr. Ta ma, angale le ia Etena fou, ma tō enga o le nei tau sanga. O hani ngā luenga tau whaiu, ia mori o aile lātou soifua, ai tō mailo mana, e mawhai au na mātou whātau no uina. Mātou tatalo fo I le tua, I le lalo langi ma ona pupuanga, le le whai ngō fia lo to oto ai le nei vaitau, ia ta ma, o au sau noanga, ai eise mea ta mātou te manau mia, ia mātou wala au mo le atu I lau swafa. Awina mailo a au la veai. Ia lango manuina le tua o mafutianga ma pupuanga ma sai tianga. O loo whaafea ngai ma le tangata. Mātou wala au le tua. I le nei au fia. O a mātou wō ma au mea mamaia o meise o mātou tau ahinga. O a mātou whaitapua inga I le nei tae au. Ia iailau whaamanuianga. Ma ia sautua lasi mo I lātou. A wale folanga le nei vai aso fau wa matalia. La mātou tatalo fo I le ie. Ia I le wha moe moe sai ma sifo sio mātou atunu. Anga le lei o na taitai. O le ngata I tutonu le kāne sia e wha pena ina le whainga malo. I tutonu I tu malo a fio anga manu. Pisingisi ma so sayete ma wha lapot putonga. Ia I lo wanga le lei. Ai meise le wha maoni le tua I ola mātatau I mātou uma. Ia wasa manuia lau tele o tangata. Sau steimi le tua le ni tāpo inga sa ili se manatu. O a fo ini a fionga tō lau. Ia e wha foe ai le sāwalingo le neiva yasu. Alo whangia le tua wha o ngā le vai. Ai meise ai fo ina valea o la o auna. Ina ia pua ina mai ai le talo le ola. Ia mātou te tāo fi mauma sāwa vali ai. God, we ask for your abundance in your prayers upon every individual who are in the house and in your presence. We come before you with many things that we lack and many needs of our lives, and especially the issue of our faith. Give us the faith that could withstand all the hardships and trials and challenges of life, but also give us the faith that will remain in Christ Jesus regardless of our scenarios and circumstances. Teach us how to be better stewards of you. May the life of Jesus be reflected in how we live. May us continue to be the vessels for the souls that are lost, so we may cast them back into your guidance as well as into your kingdom. Utilize all the members of the Samoan community. Whatever your will may be, show us that path the will will be done. Le tua le mātou tatalo lea. Mātou tuatu ma tatalo le leo le tangata. E tofu le tangata mona. Ai mamoli atu ma le wha maulalo ai awala atu le suafo Yesu. Ia o le tua lava lea e wha fonga tatalo I me umba. Ai mātou whai I le tatalo ne e ao ao mai. Lo mātou tamae o le rangi, ia pa ia lo suafa.
Tai fo imale, fa salonga le tusi fete waso. O tātou iei le vangalia Mataio le Mataio. Ile launga fo ele Yesu na fai lunga le maunga. O lo o po e mai la le Tofaeono. E a mata mai la tai fai tau ma le 25 se o tolu sfun marfa. Our passage for today is found in the Gospel of Matthew, chapter 6, verses 25 to 34. We will read responsively from our Samoan translation. Whaafonga maia, ina whionga pa iyo le tātua tua. O le mele o te whai atuai a te outou. O wane i outou popole i outou wola, i mea tou te ai, ma mea tou te inuai, po outou tino i mea tou te o ofuai. E le sili ea le ola i le mea e ai, ma le tino i le ofu. Oi ea so o toue na te mawhaia i lona popole. O na whaasili ina lona umi i seanga e tasi. Au te whai atu ia te outou. O Solomona malona mātango fie tele, se na le ofu o ia pe o le tasi o nā mea. O le nei, aua nei o tō popole, ma whapeane, ni a mea tātou te ai. Ni a fo i mea tātou te inuai. Ni a fo i mea tātou te ofuai. Whai tau se o toru sufa. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than food, and the body more important than clothes? Andy, why do you worry about clothes? So do not worry, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or even what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. We can see Aua le Popole, anxiety, worry. And these are the things that we're dealing with today. So, oh, Holy Spirit, teach us. Let us understand. Give it in a way so that we may hold and treasure it in our hearts, so we may be prepared to as well and stay away mai le fita leo le popole ma le atu atu vale. A o ina pe I mātou e lo wanganga pa ia, mga lue mai pea le mana o lau fio. Ina ia mātou ma o se malama la maanga. Au le nai loa, ia whai lea ma o vi inga ta maa. So I manuia, I greet you all in the name of Christ. O le tātou ali ima le tātou whaolo ma whai le tātou whangai le ni puitai hao ma le aso.
A o tātou ngā solo pē le tau whai o i o le tau sanga. O te whape atu mā lo folau. Whaftai lotu tele. Ai fo maile, le ngā luenga pē na whatu langa mai le tusi whaitau asu. Mai ai o tau mua i sa ili. O lona mā lo mara nā mi o tonu, ona whao popo i nā tuai lea o ia o mea uma ia te o tau. O le nei o tau te popole fua le aso a tai au. Aua e popole le aso a tai au, i ana lava mea. E tatau i le aso lo na lava leanga. But seek first his kingdom and his righteousness, and then all, vai le adjective le all. May all of these things will be given to you as well. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. O lo tātou iai pēle vai tau i le sailinga o le file mū, e pēna whamai ai le tātou tusi vai tau. Ai mesi o le tusi vai tau aso le kalesia. We're in that time in the frame of we're searching for peace. Ai whamai le manu lau tima oi mao le nei tau whamai aua le popole. Do not worry. Popole, peace, e le whea fani mei e lua. E whea nai le file mu, ma le anxiety ma le popole. A le na whai e fwoi ngā luenga Paulo le kalesia Filipi. I le mai tau atu a Paulo e le whai ngofia le mele o le whea ngai matangata. Not only the Christians, but everybody. A mai lola ia le tu alano a se le ia Paulo. Mai, o ane o tau popole se mea tasi. A fo mai a fata i le tua. Whailo i le tua. Mamoni i le tua i le tatalo whatonga a tōma le whaftai. O na au mai ai leo le file mu le manuia. O le tau saili. For my, it's the peace that surpasses all of our understandings. It says, do not be anxious, do not worry about anything, but every situation, by prayer and petition, for my present to God. Thanksgiving, request, and whatever it may be. And from there, the God of peace will transfer his peace, which transcends all understanding, and will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. A whai o lea. A whai o tātou whai tauina matali tonuina le nei whai tau i le tuspaia. O lea e mea lai te popole so. Why then do we still continue to worry every day of our lives? Let's put it to the medical field. Yele tau whinga o who mai e whape o le popole ma le worry. Stasi leo wha mai e. It's a silent killer. O le erect mai ai ma fua mai ai le mental health. I mea e lua pa le tau sisi ma va ai wha le lei mea ia. See, because o le uso o le popole, o le stress. Well, you know what, o le end result o le stress ma le popole, you're going to have heart issues. E le maunga, le toto, ia ai fo mai o le mafau e, o le oto sanga tonu le mafau. These are unseen illness that if it's not taken care of and handled properly, but oi ale popole. Oi ale popole. O le fatu ainga le o se me whaingo fie. E momoe mata mo ingi mata ale mawhawhau le ta virvili. What food am I going to put on the table? Whanau ma le tausinga. E mawhawhau pele mawhawhau e te pena mo atai au ma le lumanai. E tuli matai ai le tāpenanga ma le wholanga le tangata. E whamai le whaasoi le launga whaumi umi lea Yesu I longa le maunga. Mai ole nei, aua tau te popole a watai au, because they let tomorrow handle tomorrow. Do not worry about tomorrow, because tomorrow will worry about itself. E whape foi se manatu mo oi mao le litai au. E whainga tau na whaatino le soifuanga. Au noa ma le popole. Especially ka co-parents, I salute you
Malo lava le titi faitama. Malo le lotutele, malo le unsai. See, worry and anxiety over life and over our family's well-being, it's norm, people. It's common for all of us. Because we don't want anything bad. We want the best for our future. Let's go into the scriptures. Aua le Popole ma le atua tuvale. Mai ua fai le mawhaalawe vai le vafso tai oe, o hau, le tangata, ma le tua. Ua fai le maana ua mapepe vai le ta whatutua. Mai o le Popole ma le atua tuvale ua punitia ma ta ofia i le whaasoma le whaamanuia mai o le tua, mo le tangata. Why we worry? Because I have to be front. O lau manatu wana tatu Popole, ono le mana o tele. We long and wish for things that we don't have, which causes us to stress and worry. And we overlook the things that we do have. Wale family ina le mana o ile fa soa le tu yo a hau mo lima. Ai le wa ma foi na fa na ma vanga o ta loto. I mea le o tala fe ngai ma le au sia le tamano si. Le tatalo le na fa ngai fa o mai tatu tatalo tele. Mai e foa I mai e matou I le aso nei. O mea ai tau mo le aso. That's the Lord's teaching. Daily bread. Give it to us on a daily basis. Wana tua tu vale. Wana poli poli vale. I think it's an issue of prioritize. Fesasiai le ta fa mua. Le fa mafa ma le mea e au na fa taua. Ya, o le launga le na mo le nita e au. It doesn't matter what Samoa is, Western, American, wherever. Samoa sifo masai. A tu fatasi le moto tau ave. E tu wale tu e lunga. Le tua mo Samoa mai o Samoa mo le tua mai o Samoa mo mo le tu. So the priority la le lunga I e tu wai le placement le tua. Our models have the connotation that God is first and God is on the top of our priorities. But my question is for us today, fa mata olo fa penaina ila oe priority. Where is God in your priority list? O tatu tau sisi ma fa maoni ma tau fi mau. Ile tua I fa momua. O le launga ma fa soa Yesu I lunga le maunga. God is prepping his children for tomorrow. But that tomorrow is planted today. So he doesn't talk about tomorrow, but he's preparing them for that tomorrow, today, present time. Si sila Yesu, wafaya sina mafia fio le popole. He saw this, he saw anxiety, he saw stress level. Oh, matua mawulunga I tangata. He saw it because it was blocking his message to the people. For my wafeuta linga tangata wa maa loto ona le wapule ai le popole ma le fefe. Wa latu ai ma le mafau ma fai unga fai. Wana manu malo le fefe popole ma le atua tuvale. Ele o sao le fa vai. Ele o sao le fa mumua. Ele o sao le fa taua. O le ri o Yesu Kiriso na te le fa malosia tangata. But he gives it to us in a way that we make our own decision. E tu lei mai ona fofonga mana o onga e fai e lau filinga ma. Fa fonga fo mai wa popoinga te pena I lo fa moe. Fo mai si la unga lunga le mago fo mai ai ana pongi o ene I lo sisi na te ana pongi na o e ma lo tama. O lo no foi le mea lilo fo mai ai au na ni atua o ni au na se atua e lua o ai vai lua ina I lo ma fo fau. Mai va ai mo ni o le tino o mata ia. A fai ele lei o mata e malamalama o mai lo tino. Mai foi isi fa so mai o to titolo ai o mo to ile na lolangi.
Ai o tau tolo ai o ma o tau i le langi. O upu whaasoa e ta pena ai le wha moe moe le tangata. O lapata inga e mauseli ai le ola le tangata. O whautuanga matima inga e whai ai le whilwhilinga le tangata. Fo mai auane o tau papole i o tau wola i mea tau te a ai ma whieinu ai. Po o tau tino i mea tau te a ofu ai. Ai a taula tasi le wha moe moe lo o tau ta maa o i le langi. Not here, but he places his emphasis up to God. For mai mwai sa ili le maa lo lea. Then everything that you guys are so-called worried about will come on its own and will be given freely by God. Seek first the kingdom of God and his righteousness, then all things shall be added to you. Ia finau ma le lotu tele. Ia saili o wana i tau fia se sila o sailinga. Ia saili ma finau ina ia maua. Le saili lo iai to tono le sailinga le finau ma le fininga. See, the work or the verb seek is the imperative verb that means for one is to pursue something and keep on pursuing without stopping until it is found or he has arrived at its destination. For my Jeremiah le fetalainga le tua ilonu. Saili mai o tau i atiau tau te mauai. Pea o tau saili mai i atiau. Ma o tau loto atoa. Le au whatua tuae le nei tai au. E se i le whaola tau tonga o le whasoa Iesu i lunga le maunga. Ai whatupu ola mo oe mau i le nei tai au i la au tau whaafonga ma lau whaalongo. See, because e au mai a Iesu le mataupu. Mea le lo fia ngai ma le tangata. O lo whaataua ma mo o mia mo le ola. Si o le whatua inga o le tangata e ta pena mati e ailo na ainga. But Jesus hits that. O me aima vainu ma lava lava o me uma e maua. Mai e maua fua pe o se vai tafe. Pe a wha mua le tua. He brings the eating, the drinking, the wearing of the clothes, the basic essentials of life, the necessities of life that we depend on each and every day. He gives us an alternative to soothe our worry by seeking his kingdom first and his righteousness, then everything will be added to us. In other words, we need to depend on God. We are reassured in our dependence on God, our basic human needs will be met. Tofaeono talanoatu is a place of emphasis. Where do you place God at? Is he a priority in your life today? Or is he just like a spare tire that we turn to when all of our options are all out? People, the things we long and wish for will be given if we seek him first. My closing words. God doesn't give us what we want, but he gives us what we need. God doesn't give you the people that you want, but he gives you the people that you need to help you, to hurt you, to leave you, to love you, and just to make you the person who you were meant to be. He gave us the best person, the best gift that we can ever ask for and imagine. He gave us Jesus because he knew that that's the person who we need. And that is the only person that could put our worries and put them to ease and put them away. O feo ia ilo fa mo mua por fa ta wo ino le tua. E fa pe fe fo ino le tali. I le tali whaaliali mai o le tua. Ina wa wha momoina o e maa ino na finangalo. Ha lea na wha momulu mai ai le taulango le ola no nalo pele. Ina ia moe ai lo popole ma lo watu atu vale. Wawo wha pe lawa na lo wha mai o le tua i le lalolangi. Ua iau mai ai lo nalo pele to tasi.
Ia owen I whano I tā ua. Nā tōlo whātuatua. A ia tātou maua leola. Ma maua atili ai lava. Placement. O whēalo e whātulanga ai le tua. I lauso I fua. Ma lo ola. Pese tolu se lau fitu sifu. E lei se panga o lo walofa le tua. Ai au peona mātou langi ina pēr le sitili ese o lau fua, o lau fio e ala I le lofa. O le lofa la le o mawhai au na whaatino le whatu ainga le tangata.
A o lo walofa foi ma le musumusunga o le nganga. Wa e isa manatu i lau whanau i le whatuatua i le nei tūla. Fi whaitaulanga le tua, tali whaitauai i lo walofa sili lea mo i mātou. O lau taulanga le tua mo saunia ele, o lau whanau ma le kalesia. Ia iai lau whapaia ma lau whamanuia. Ai e anga le leia i lātou sa sao ma whamau popoina le nei taulanga. Ono Iesu wa la tuai le whainga taulanga o lau nu lotu. Amene. Talofa Etena phone. Good morning, church. Good morning, church. Yeah, sila matango fia le nei tai au. Sila wa usuanu fia le, muli mau ki a kongo. Ia kongo ia pimale, whafuanga le ki a kongo. Sa maka mai alu aso len ki ala si singar ki a kongo. Hau mangi kai au. Sele koa le. Ele ia se meu popole ki a kongo. Ongi fa maungi po le nge aso. Talo fole. Ia le atunu umlau whafonga Samoa i tupu mei. To uli. Te mama tinao le atunu. E meise le au whai ngā luenga tofi. E u mawhai o na tātou mafuta i pēu lea. Ia wasa o nanga i tēnā fōu. Talo fole tātou ni ulotu. So lau sunga to ina, tinare ngā luenga. Ia lau whai ngā luenga mo tau whalitua. Whio lau a whiongale, te akon to ina, an tai whono le nu. Ma malo lau a whono. Ta mama tina wo me e masani. Wa hafi whio mai matala mai au. Tātou mafuta vantasi a wale tau po inga i le tua. Ia langa leo tua, e nei tai au fou. Ma lei fua mai whanunga le lei. Iwi ana lo wale ava. Ai tonu ale ta awhi. Ia ua matango fie ma toa le tai. Ai u finangalo. Le wha moe o taunu. Le upo le ola. Le ua whafonga i ta tonu le nei tai. O le pole. Alo soifua le li. Ma whai o na tātou sotai. Ia wale wha moe ma le tapo inga i le tua. Manatu, ia, ni liu se tau talanga, moli le nganga whaaftai, ia wale ngā luenga. Whaitai tunga iai le sunga le toina, wale tapo inga le nei asu. Whai masuia le nulotu. Ia e mese le whaafonganga Samoa, le nganga whaaftai le sunga le toina. Le ua, panino upo le tai au, Aua le Popole. Sa wale asai. Wha moe le tae au sa whola msusue. Ma mana upu mai ana whionga. Le ua wha whonga lunu. Ta au sol whainga mlanga. To enga le nei tausanga. Moli le nganga wha tai le ngā luenga le whaingo fie. Se ngai malau sunga toina. Ia wale ai. Ia le kālisia mese le nulotu le nei tae au. Wha malo folau. Wha tai ngalue. Le talo le nu. Ia i whawholoa pēle soifua maua le maua tele. Ia wale ngā luenga whawau. Ia pēna wala wina i tono le nu. E tēna whau nei. Mā lo whātai whai o le whaiva. Tai le tātou nu wha mā losi. Wale au whai ngā luenga me se whaiva tausi. Ia leo tātou lia le nei tai au whau. Anga lele tua. Te ina o wha moe le kāle sia lo wafionga te whono ma lau. Ia i le tua i wha moe le nei aso mo na toenga. Manuia Samoa, manuia tātou nu, whātai. Ia, na ua atu le anganga whaafitai ale. Ka le sia e ala i leo mai ta maori nu. Tula iatu mara ua tele o na whorwhalanga fo i o tātou nu lotu. Ia wale nei aso mara nei vai tau e maisi o tātou la whalafonga. O le ngā solo mai pēa o le anga le lei ale ka le sia e ale tausinga o ngā ruenga. Wale tātou wā whenga iei mna i o tātou mātua whale nganga.
O le sunga ele. Tia kono ing whai meso o Tofaeono tolu se lau tālā, lo tasi tui tele, se lau 5 tālā. Jerome sa le fua se lau 5 tālā, Jake ila lio 2 se lau tālā. Tai awa mua, Tofaeono 2 se lau tālā, Rose Fumaono marwhanau 2 se lau tālā. Janela sia opo, Masani sia opo se lau tālā. Matt, Etena, se lau tālā whaaftai tele. Tony Smeatu se lau tālā whaaftai. La anga le leire wa whenga e tau singon ngā luenga, tasi lea whe 5 se lau tālā whaaftai. O le tātou taulanga, nisio nei o tātou ainga o, wha o mari taulanga o, sungare. Le ao e mrai whaoa si o la osa se lau tālā, ma psua sau vau 5 tālā. Taulanga lau leo le aso nafi 5 tālā. Taulanga tele o le aso nei se lau 5 tālā whaaftai. Tātou sene. Mātua ina o la Tofaeono, 2 se lau tālā, Tony Nautala se lau tālā, Wholaunga tupola, tolu se 4 tālā, ma le whaoa si o la osa, 4 tālā, ma psua sau vau, 5 se 4 tālā. Te tei whono, po ti mamai se lau tolu se 4 tālā, o ni tau talatu, tolu se 4 tālā, tau tainongo leo 2 se 4 tālā. To ia auto loa vasa, 4 se 4 tālā, ti o li isu sue, se lau tālā. A inga whai mea so o Tofaeono se lau tālā, rua tasi tui tele, se lau se 4 maritasi tālā. Ka le singa tango, 2 se 4 tālā, Jerome, misa le fua, 2 se 5 tālā. Jake ila lio 4 tālā, Pitsolia 2 tālā, tai o amua 2 se 4 tālā. Tinanga luenga, Doris Tofaeono 5 tālā, Rose Fumaono marwhanau 4 tālā. Whale alofa Fumaono 4 tālā, Popolongo leo 5 tālā, Malongo leo 5 tālā, Maikalongo leo 5 tālā. Lilo vanu lo vasa 5 tālā, Malani lo vasa 5 tālā, Manatua le li lo vasa 5 tālā. Sabrina Pulu marwhanau 10 tālā, whaatu punuu ma le pei Tofaeono 5 tālā. Victoria Tofaeono 2 tālā, Visi Tofaeono 2 tālā, Ani Moi Fiaseu 2 tālā, Jasmine Faulalos 4 tālā, Anderson Leia Fa se 4 tālā. Janela sia opo, Pepi Ui, 4 tālā, Sani sia opo 4 tālā. Songar whengai ngalo tātou mafuta pea, pio pa ulu, 4 tālā, whaaftai tele. Mamau e te wini, 2 tālā, Perekina Fumaono 4 tālā, Jasmine Fumaono 5 tālā. Nami whanga 2 tālā, Kenan whanga se 4 tālā, Lupe whanga 4 tālā. Veronica Channings 5 tālā, Pekas 4 tālā, Melody Sale Panga 2 tālā, Tise whaangus 4 tālā, Aniken whaangus 4 tālā. Autasi manu mas 4 tālā, Pela manu mas 4 tālā, Tonis Meatu 2 tālā. Tātou sene o le aso le nei tasi le afe 5 se lau ma le 1 tālā. Ia, le nganga o whaaftai e lau. Ele ngata tau singa o tātou ngā ruenga, whai ngā taulanga, sene i lea sā ma lea sā. Ala lea watu ele nganga whaaftai ma wha mālo o tātou nu. Ai maise nei o tātou uso a mālo nisfo nei o tātou tamā. Lo mālo lo mai pēr ngā ruenga, o leo aia lava lea ngā lelei, e ale le lafo tātou. Sene ai maise o tātou laflafonga i lea sā ma lea sā whaaftai tele. Ia tā ua lava wha amalo si au o tātou tamā e aso nei. Manu lautia na nei aso tā ua tere Aua le Popole. A le manu lautia lau leo la sona nafi. Ati ai whaatasi ma le tua. Lau ingai whaatasi tama ia. Aua le Popole. Lea la ai utau sanga. Ia lo maua lava tātou malosi. Aua le tua malona finangalo. Nei mea fi whamanatu atu. O le fontanga le kale sia pa mai o tātou sauninga. O le salona i toe fontanga ia le whaasolo tuai ia. Wāwhai ungo ngā luenga whai o le tausanga. Leo le whaamalosi mai tātou i kale sia ua. Ua ratalata tātou whai ngā malanga i whai ungo le tausanga. Whamanatu atu tātou ati nae muni mulu le tausanga. Peo na whaatati atu le
tātou group fo i na whaanga solo mai tātou ainga. O group na alo tātou wha moe. Tau tua nā e Lord vaenga te ia, i asu sū le whalo tau tai. Ia tā pena mai e tau wha moe a war tātou family night. Le māsina fōu la stona i mua, o le māsina fōu o te sema ia o tātou wha moe ngā muli nā mo nea tina ne tau sanga. Ia wha maa Lord wha aftai tātou nuu mo la flafonga le ne yaso. Ia lofa le atua wha manuia tele le tātou tamā, tina ia maisio le tātou nuu. Ne yaso ia ai salolo e la vanoa le tu atu se tasi o tātou tamā ma futa pere sunga whawhengainga. Olo tātou ma futa sina mtau. So tātou mananganga vai ma lo ua tele whaftai. Tua Elia. Elia foi tino e fisanga. O le upo e whai la tua lei pata. E le whea ngai ringi mkapanga. E le so ele ele. Wha mai e vai wanga. O la ngona i o reso nei. E le whea ngai lo whatau whaamat pa i o le kārisia. Ai whaaftai lau sunga to ina. Ua maua sa ua wanoa. O te tūlai ai numol pa i o le kārisia. Tulou lau sunga to ina. Tulou lau sunga i le. Fai fi au mano lo manu malo. Lena e muon malai fi au manu malo. Tulou lau fai nganu ngā tutofi rea tua. O lo o tōtau tua pēr. A wāle manuia o le kālesia. Tulou lau sunga te teifono. O lo fantua. Tulou le pa ia o le ofisa mamanu. O le kālesia. Ai maise uso. A o wāle fi au malgāruega o lo o tō lau lau sumai. I le sunga to ina. Ai le lei an motu al pāu i loa. Na singa tala pu wai winga i lo tangata. O lo ngoa o pio pa unu laftai. O lo tamaha e maile. Lu o nguti. Au sio tina. E ma mao ai tua i tu sae mesa wai. Sau mai nu o alao. I le aingo po auti. O au sa fai fi au. Sa o fai fi au i le ekalesi me tisi. Na o fale i piula i le. A feiva si lau i vatolu. Sa fa wina le tau fai. I le a feiva si lau i avatu. O na ngadue ai le i Samoa po le. Ono tau sanga. Tō fia iau wa i le ekalesi. Tasi o rotu. Vanu tau saka. Tō e whaafo i maa ua i Samoa. Te anu e waaine whare lo mitusi o le kāresi. A umana. Tō e au mai iau wai. O te pule iau taravou o le kāresi a mitusi iau wai. Iau na tō fia i ne o au sisi o au lotu. Whaau au ina ngātuenga. O le langona e fia au auna i le atua ni whiau man ngātuenga. Ai pangarea o tātou loto mo tātou manao e leo ngā tasi man whina ngalo le atua. Wa wala wina tina o ngā mwenga ma o le mafu angalea o lo malo o lo mai ngā mwenga.
ira ua le ai se isi mati tu o nua i te whiau marigano. Ia, o le whina a ia o le atua e tātou te nei whainoto. E pule lava le atua i lana tofi malana whiwhini. A o lo ngang atua. E fia ofo le ola. E au auna i le atua. Lau sunga to ina man pa i o le karesia. A whai e whina ngano i e le karesia. Pei o na utano atu. E fia ofo so i fua mele ola. E au auna i le karesia. Ka nana fau i Vegas nei. Pe atu sae mo so tofi ngano. O le ala leo lo tula. Le ala leo lo tula. E whae no atu i lumon pa i o le karesia. Ia, se tūlanga fwoi ma. Ho o ies whiwhininga. E rei whape, wale anga le lai tūgo o ngā ruenga. Ai o tantotu. Tasi ale atua o ro tātu. Au auna iai. O le anganga nunga. Ma le anganga e tumu i whaaroaro. Whaaftai. O le temi na tau sa ili ai ni tangata toa. Wau sanga foi tangata toa i le nuu o le tua. O le na tu malele ai lola ia le perfetta i seia o ai eo le a uinatu e fai masui o tātou. A wale tu whaafea ngai mai o le fili mana au. E ana ve ai lola ia le whatau waa i seia na langona lava i seia lona whatau waa malona le ngā whatia. Ai na ia tu malele ma saunoa o au le nei. I na au ina tua. Wa o whaia le nei tala wa o whaisina umia le i toe maua se whaupoponga i tutonu le li o mtawhale. Ai le ewa tātu whaalongo i le toa. Wa tu malele mai le mamalu le ekalesia, ia mawhafola mai se langona ma se au ngani, i le soifua e fia hau ngā mo le tua. Lau sunga i le whaife au no fo ainga. Lava tai tāpafua le swafa pio pa aulu. O le alo alala tai atu le fionga le teitei fono, vane au le ti akono tue ina. Le foi le la va se lua foi ma le fionga le ti akono teitai o le nuu ia li tai au as. Ma le no foatu le pa io le pu o le tatu e kalesia le etena fong. A vea ielo leo e tali foi tau waile saunoanga mātungo fie. Ai mese ai foi le saunoanga o le fie ofo le soifua ma le ola. Ue e sila mai le tatu au lotu. Ia a mawhai na ta o whaungaina le upo le ausange. Ua mātutua foi le soifua. Mo leo to tele foi tatu. Ai lewa tuu mai lau tau au e whaaola manatu ma whaaola loto i o mātou tangata. E tātou te swala upole ma tau aveina le ngā luenga malona mamafa. Mātou tali sapaia le anganga whailo, ma le anganga vivi i le tua wau tau whi leo se langona o lau sunga, po se manatu ma se whanau nau le mātou nofu atu. Au le ngā luenga lilo le anganga o le tua. O le na mafua i lau saunuanga ma le tūlai. E kalesia lau a fionga le teitei fono ma le paio le kalesia le etena fau. Ia o leo tau whaafonga. O leo o talia e whai masuio i tātou. Leo o whaapopo le tātou ainga lotu, a vea ma mtawhale. O le sunga le whai auno fo ainga. Ia lavatai pio pa aunu tu whaatasi mai o tō au. Ia mo tātou lima. Whailo le anganga fia i lo mo le tua. Ua tau a au ina le ngā solongo le vaiaso. Ua umana o tūtala foi ma le laulau. Ia ono o tutuangia wha le ainga. Ia o tutua le mawhitanga le tatu e kalesia. Ma o te malanga i Samoa. Ia e toi foi mai lisi vaiaso. O leo tu atua le au whainga luenga le vava ainga le tatu e kalesia. Mo le nei vaiaso a o tuua. Ai le tau fienga luenga whatino. Ua foi na tofi i la tau. Ia tofu le tangata malana ia matawha ioi.
Ia e whaatino ai pēr ngā luenga li tūpāle mātou la uwhenga luenga I whaiwhi au mawao. O fui maono ai luputeo la whea ngai ma le tātou ana pongi. Ia o le sunga ia osa. Ia o ia o le asaunia le tātou whono titalo I le astona I o momua. O le sapati o momua, o le whilau ngā inga lea o le tātou au whenga luenga ia o au soswani le tātou pulenga. O le tofi le kalesia I fola, ia o le sunga ia fui maono ai luputea. O le tofi le kalesia I mola, ia o le sunga lea ia maupusua sa wau. Au le tātou tofi le malai nei, ia o le au matua lea le tātou pulenga le sunga ia manamea. Ia tautua nāma tātou le tofi wha manmole, ma le whilau ngā inga le tātou pulenga, ai meise I lua sunga ia o au, ia le mali le tia, ia mauni a ngā stele, a wā fwoi le whiau ma le ngā luenga, ia wa tofi ai o lua sunga mo lua ainga. O le astona I nei le, wha moe o tātou mawhitanga tina, wha mālalosi mai, ka le sia, e le na os wha moe wha sino le mawhitanga, ai o mai ai umale e ka le sia o pongi le wha moe matali sapaia, I le afiafi o leono, o le awhai ai le toi sa ilinga le wha moe le mawhitanga tina, ia e whai e while le whale o le ngaruenga. O malolo le tātou mawhitanga le na fuafuaina mo nei, e le I mautu se mātou pulokalama ma le au whainga anuenga. Ia lo whaatalatala noa pēr le whaalau teleina o le tala le lei titono o le tātou e kālesia. Me sili le wo o mai fo I sisi so soani tele I le sunga I alautai. A e leno fufu mo le ono nei la fiafi. Se o toi fo I mai. Ia ona watu ai leo le whaasitisilanga. Before I say benediction, o le vaso leno te ono o tala noi le saoloto. Freedom. Freedom in its truest sense, it's nothing that was given. Freedom was not bestowed upon us, but freedom was achieved. Nā fuafua mai le tauti ngā ma le soifua nofo. So I stand in awe of the sacrifice e o mai le so o lo o whaia pē I lātou. I stand in awe and I salute you all o tō I na whea ngai ma le nei sa o le tonga. Le whinau ma le nei sa o le tonga. O leo o sa o loto I tātou I le nei whainga mano. Ai le tāpunia la le tātou tāpua inga I le nei tai au. Being that Veterans Day is on Tuesday, ia o le a tātou le mafuta, but I want to acknowledge you all. Every sense of the title of veterans in the past, as well as those who are serving today. A silina o manatua, matatu manatua ina, I lato wa tātia mai malai. I le anganga o whaaloalo. A whaina e tauto I le vai ngā au I le malo tele I Amerika nei. Please rise. Tu lai mai. O tō umai na whea ngai, ma tautonga I le malo tele. Whatever branch, rise. Tu lai mai, whaman mole, asi, o e whoenis. Osa, e le tauria I tāua. Ia whaftai le wai lo fo I le sunga ia lavatai. O tō o tō le malo. E le I whaingo fia lo o tō tiute. E whaftai lo o tō sila mai e mātou ia lo o soifua maola le laulangi lea. Mese le whainga malo. Anga le leile tua. Anga le leile masanga whamanuia le tua lo o tō mamalu. Thank you for your service. O te pitia le anganga o asi na saunoina. Masalo pe whaas furu fitus furu valu te mina wala au atu ai pite whailanga sisinga. Kai kofua le aso pe kolu kao se le aso e asi aku mako. Ai se foi le manga i o whainga. Malo le mawhawhawane le tua le sunga ia pit ia wā foi ngā luenga wa tofi ai o tō whaaftai tele. Le liu se tautalanga I le fale malona tāpenanga whamanuia le tua. A wau me o mai ato silsila ma o vai atu ai e alu le malos e whaatino I tupe
ai le lo sa sa mai pe lo to wanga le lei o lo to taulanga le i le tua ia o le toi upu tai au ia o to wi man tutu rai o mai e piko fu o to i fele o mai e piko o to i fele tatu talong o to u mai e fulu le no fai wat o mai ele o le matu wanganga fa aftai le na mo to. You guys bingo for free on behalf of Lome and Bingo Committee. Yeah, I mai fa man mole. Wa ai le snack bar. Nei mane to tele I lato tai au. Au tele vota pena fa le lady snack bar o nei fa le tonu o to ia o fenga luanga va mai. Man wia le vaiaso. Anga le leile tuo si silane pe ona tele no atu. O le ava ba lua le ngaluanga le maftang tina. Ta penanga mor Christmasi a to I foi mala telefon. Ia na saunu ninga le ngata mono ve ma to I foi mo Desemba. To fa nga ina le nei vai tau au fai pese lu tasi la fai pese fa tele ma na ia ve inga le tua le leita au ia tau tua na ma o to le vai aso mo mua I le maftanga ma le tatu tofi le sunga ila wow o le fai u le talo ai ave ai pe le angango le fa I le tua I lana fa soa tama o lea lava le o muta le tausinga ma le anga le lei o utangata a wale manofu atu I le ngaluenga. E wha upu I laua fio le maanganga wha aftai ai awina mai ai lau wha manuia le tua. O le taulango le lofa, le taulango le sene, le o lava le taulanga o le tala le lei manu ese. O fea lava wa whai taulanga ai le tua o lau whanau o le ngata le nei tai au ma le aso o aso uma le soifua ma le mato malosi mato ma moli atu le tua ia lo fangia ma whapa ia ai tali mai oe le tua I lau filangalo ma wala ia ai tali whaitau I le mawulunga o le whaaloalo a mato tu ua le li ia o lo tutoi pea ngā luenga le aso ma futaina I mato I le whaasoa le I ka le sia e ala I lo wanganga pa ia tala lua le maftanga ia taliu sauni a wa foi de savalingo le nei vai asusa ia moa au muri au la fio le ala o le au ia mtam fai atu le ola ia tu mau mai ai matou o lau fana uma le manuia o lau fio le tuo lo matou tama le rofo ke riso Yesu le matou faula ai me se ai le maftanga fai pe ma lo lava nga pa ia nei se yo I le fa vau lava amene